la cazzo leva ma pure qua non c'è sta niente la cazzo leva ma da qui non c'è sta niente guagli quella si è sotterata piano grigia non si vede se calda lina è cacqua e ora è cacqua non c'è sta niente guagli capito voi stanno accantata tutti gli vizi vado a fare io bravissima Eva bravissima Eva bravissima Eva che fanno? ci fanno notte eccola ma quant'è brava bravissima bravissima bravissima